Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Малум тирвал, эхиримжи вахтара чи районда, республикада, санлай вири Россияда физкультура, спортдиз еке фикир гузва. Яни чи общество, чи инсанар сагъламбур хьун патал хейлин зегьмет чӀугвазва, хейлин программаяр кардик ква. Кьилди къачуртӀа, чи районда эхиримжи йисара и спортда еке агалкьунарни хьанва. Гьам къуршахар кьуна, гьам волейболда, футболда. Футболдиз иллаки и исятда авай республикадин кьил Сергей Меликов хтайдалай гуьгъуьниз и фикирни гзаф гузва, къуватарни ахъайзава. Гьатта республикадин кьили вичи фена къугъунра иштиракзавай вахтарни ава. ЦӀинин йисуз республикадин Динамо Махачкъала команда кьилин лигада ава. Гьаниз килигна, значит, чи меслятарни гьахьтинбур я, гьар са касди гьам поддержка авун кӀанда, ахпа гьаниз фин патахъай, ну, къуватар жагъурна кӀанда, мумкинвилер. Къе чна студиядиз и кардай кьил акъудун патал райондин спорткомитетдин директор Абдулмежидов Чингиз Абдулмежидович теклифнава квез. Салам алейкум, Чингиз стха. Ма и футболдикай инал куьне ихтилатар чизалай хъсан чизвайбур, санлай къайда гьикӀ аватӀа хабар кьун. Салам алейкум, гьуьрметлу тир жемятар, гьуьрметлу тир дустар, райондин спортсменар, райондин эгьлияр. Футболдикай рахан хьайитӀа, неинки республикадин кьил куьне уже инал тикрарайвал, Динамо Махачкъала цӀи акъатна высшей лигадиз, патаз лугьузва премьер-лига. Ахпа, ну, гатӀунмазди уже пуд тур алатнава, матч, кубкани алатнава, Кубка Россияни алатнава, Кубок России 1:0-дал Крылья Советовдивай Махачкъалада гъалибвал къачуна чи командади. Пуд турдикай лагьайтӀа, сифтегьан кьве игра къугъванва ничья. Ну и последняя игра, значит, виридаз акуна, хоть и кӀвале амукьнатӀани, значит, садни судействодихъ разивал туш, гьам вичин страницада, соцсетьда, ВКонтактеда и Сергей Алимовичан къалурнава. Ну, чунни а кӀвалахдихъ туш, вучиз лагьайтӀа, нацийрал, республикайрал авуна кӀандач, спорт сад хьана кӀанда, спорт сад хьайи вахтунда я гьа кӀвалахар виликди сад. ГьакӀни аквазва инал виридаз, вири къвалалай гьукуматар, почти 50-60 процентов, 60 процент почти дуьнья акси я чи гьукуматдиз, Олимпийский играриз ахъайзавач, чемпионат мирариз, гьанриз ахъайзавач, определённый еке тир бажарагъ авай соревнованийриз чи спортсменар, гьазур тир спортсменар, жегьил гадаяр чпин, урусди лагьайвал, мечтадал физвай гадаяр исятда ахъайзавач, гьакӀ хьайила вири сад хьана кӀанда, ихьтин кӀвалахар допускатьна кӀандач. Райондин къене лагьана хьайитӀа футболдин патахъай, виридаз чизвайди то, что Сулейман-Стальский районда сад я гьабурукай вид спортарикай культовый лугьуда гьадаз, именно футбол, вучиз лагьайтӀа чаз чи традицияр авайди я, чаз чи история авайди я, агъа атӀа 1990 годрилай кьулухъ, со времён основания футбольного клуба Анжи, мад виридаз чизвайвал, капитан футбольного клуба тир чи СтӀал Сулейман тир районда, Кьулан СтӀалдилай тир Нарвик Сирхаев. Гьа команда гъун, гьадалай кьулухъ зарубежный командайри, къени Динамо Махачкъалада къугъвазва основной составда чи Эминхуьряй тир Сердер Сердеров, любительский футбольный лигаяр ава исятда, национальный футбольный лигаяр, чемпионат Дагестана ава, чи райондай са более 10 гададилай гуьгъуьниз шегьерра гьанра яшамиш жезвай гадаяр къугъвазва определённый уровеньдал. Кьвед лагьай лигада, чемпионат Россияда выступатьзавай кьве гада ава, сад совхоз Герейхановдилай, гьабурукай сад Эминхуьряй я. Чи районда лагьана хьайитӀа футбольный клуб Куьре, футбольный клуб Ашагастал, футбольный клуб Карчагъ, значит, са райондилайни ихьтин тариф жедач, исятда пуд командади только представлятьзава чи район гьа любительский футбольный лигадин ва национальный футбольный лига, чи официальный чемпионат Дагестана в формате 8 на 8. Футбольный клуб Куьре лагьана хьайитӀа, двукратный чемпион Южного Дагестана атӀа вахтарилай кьулухъ, полноразмерный вот стандарта 11 на 11. Исятда эхиримжи кьве йисуз хьанва обладатель Кубка Дагестана, обладатель Суперкубка Дагестана и обладатель серебряных медалей хьанва цӀи. ГьакӀ лагьана хьайитӀа футбольный клуб Ашагастал, бронзовый призёр чемпионат Дагестана 2016 лагьай йисуз, обладатель Кубка Дагестана, обладатель бронзовых медалей Кубка Дагестана гьа йисуз. Кьве йисан вилик хьайитӀа, обладатель серебряных медалей первой лиги национальной футбольной лига Дагестана хьана хьайитӀа. Кварчагъ лагьана хьана хьайитӀа, Избербашда физва ЛФЛ Каспийди, адаз франшиза лугьузва. Гьана лига физва, гьанани хъсан вичин результатар аваз, топ-5 пятёркада аваз, топ-5 лугьуз, топ пятёркада аваз физвай команда я. Зазни, учитывая то, что инал амайиз, за телевидениеда къалурзава, гьа кьил кутунвай инсанриз, кьиле аваз чпин патайни определённый пулар расходиз, мажибар расходиз, ва гьакӀни чагай жедай куьмекар чна абуруз гузва, ам инал чаз чизва вири райондиз, Ахмед-ага Саидахмедов, Ахмед муаллим, главный тренер футбольного клуба райондин, Агъа СтӀалдилай хьана хьайитӀа, Артур Джарулаев ва Ринат Магомедов, КӀварчагъин хьана хьайитӀа команда, это Икрам Абдиев, вуч жегьил гада я, КӀварчагъай исятда Дербентда яшамиш жезва, гьадан вичин къуьн кутуна команда я лугьузва вилик. Жегьилрикай рахан хьана хьайитӀа, цӀи чаз хьайиди я, виридаз чизва фестиваль футбола КӀварчагъа, гьам чна приурочить тухвана межрайонный турнир, целый там Дагъустандай представителяр хтана, министерствайрай. Гьана чи командади кьуна сад лагьай чка, хьанва чемпионар. Гьабурулай къейри детский спортивный школа номер 1-дин коллектив, аялар. Пуд межрайонный турнирда чна участвовать авуна, кьвед чи ана, сад Кьурагьа, гьабурун чна къачуна сад лагьай чкаяр. Йикъара Маграмкентда хьайи межрайонный турнирда чи гъвечӀи аялри 2012-13 год рожденияри къачуна бронзовый медаляр, гьа и детский спортивный школа номер 1-дин аялри. Чаз чирвал и определённый чпин гьахьтин рикӀ алай инсанри райондиз, ну, для мастер-класса лугьуда мад адаз. Кьве ам хкай тир специалист, аргентинец Хуан Альберто Вильянуэва. Гьадалай гуьгъуьнани, гьич инал уже тӀвар кьур, Нарвик Сырхаевни хтана вичин патай сбор проводить авай тир районда, гьабурузни тир еке чухсагъул. Ну, идалай кьулухъни спортдин, футболдин кӀвалахар чна исятда вилик кутазва, исятда физва чаз Джарулаева турнир, 11 на 11, ежегодно 24 лагьай турнир физва, уже чаз и неделяда полуфиналар жеда Агъа СтӀалдал. Чемпионат района физва, кьве гадади чпин къуьнер кутуна тухузвайди гьам и Шагьбагъда 14 команда авазва в формате 6 на 6, 6 на 6 гъуз, гьабур язва ЦӀийи Хуьряй я, Бремов Русикни Рахманов Роланд, гьа и Агъа СтӀалдилай Гаджимурадов Рамидин. Ва гьакӀ гьабурулайни къир, квез аквазва, эхиримжи вахтара чи администрация кӀватӀ жезва недели са сеферда по средам къугъвазва глава района, заместителяр, вот, соответствующий чпин отделрин работникар вири галаз. Ну, футболдин кӀвалах районда вилик физва. Дальше чна идалай кьулухъни зегьмет чӀугвада. Чингиз стха, лугьуз жеда, футбол и спортдин кьилин виридалай гзаф рикӀ алай спортдин жуьрейрикай сад я, тушни? Месела, чна ихтилат авуна адакай, чи Махачкалинский Динамо, высшей лиги Дагъустана ава. Гьана къугъвазвайди вири Каспийскида, Анжи Аренада. Гьаниз фин патахъай вуч герек къведа? Месела, билет къачун четин яни са? Ну, куьне лагьайвал, футбол виридалай массовый спорт я. Вири, гьар са маса вид спортар авай инсандин рикӀ алай вири футбол, вири къугъвазвайди. Исятда цӀинин йисалай авунва исятда цӀийи формат, гьадаз лугьузва карта болельщика. Карта болельщика, им язва электронная карта, гьам къачуз жеда любой желающийдивай, учитывая то, что чаз футболдал рикӀ алайбур гзаф авайди, Махачкъаладиз, Зиградиз физ кӀанзавайбур, инал МФЦ-диз фена чпин паспортни гваз, еке кӀвалах туш, гьам буквально са 5-10 минутдин къене къачуз жезвай затӀ я. Но гьа карта болельщика авунвайди хатасузвал чӀугвадайвал, инал, учитывая то, что СВО-да физвай кӀвалахар, инал Махачкъалада, Дербентда хьайи кӀвалахар, гьабуруз килигна авунвай кӀвалах я. Карта болельщика гвал галачиз, сад инсандивайни, неинки болельщикривай, ва гьакӀни гьана авай репортёрар хьуй, комментаторар хьуй, журналистар, разницы нету, вуч авал синтӀанини, виридаз кӀанзавайди карта болельщика. Карта болельщика ахъайдалай кьулухъ вавай только гьа вахтунда къачуз жеда билет. И вавай физ жеда стадиондал. Гьам пулунихъ къачузвани карта болельщика? Ваъ, абсолютно бесплатный вопрос, процедура я гьам, жуван гьана мад лагьайвал, 5-10 минутдин вопрос я, инал МФЦ-дал фена, гьана ахъайзавай кӀвалах я. Амма адан къуват гьикьван вахтуналди, йисан яни, кьве йисан яни? Ну, ам чавай хьана исятда лугьуз жедач, ну, на данный момент ини цӀи йис, ини цӀи сезон лагьайвал, гьа карта болельщика авачиз са инсандивайни стадиондал матч посещать ийиз жедач. Чухсагъул. Мад ихьтин мукьварал чи районда ихьтин турнирар фин мумкин. Журлаева куьне лагьана, мад авани ихьтин пландик квай? Чун исятда чаз гьабур, Аллагьди гайитӀа, августдиз куьтягь жеда. Ахпа чаз уже пуд-кьуд лагьай йис я и Шагьбагъда физ Жамал чай лугьуз определённый спонсор ава, гьада вичин ада тухузвайди я. Гьам хьана кӀан жеда. Спорткомитет пландай лагьана хьайитӀа, сентябрдин эхирдай чна уже цӀи кьвед лагьай йис я тухузвайди еке турнир, межрайонный турнир памяти кавалера ордена Мужества СВО, вучни футболист тир, футбольный клуб Куьредай къугъвазвай, чаз и фейи йисуз кьена хкай райондиз, ЦӀийи хуьряй, Маметов Тагир Ахметуллахович, гьадан память яз чна цӀи тухуда, гьадан день рождения авай юкъуз, 26 лагьай сентябрдиз. Кьвед лагьай турнир, межрайонный турнир, гьана чаз участвоватьда Дербентди, Курах, Хив, Докъузпара, Ахцагь, ну, Юждаг, можно сказать. Ахпа октябрдиз чаз жеда мад памяти кавалера ордена Мужества Руслан Абасов, Къазмайрилай, гьада тӀвар гана школадизни, гьана аялрин жеда чаз турнир, кьвед лагьай турнир, гьамни гьа вичин день рождения тухузва ийизва 17 октябрдиз. Ну, помимо него чаз алат гайитӀа, и декабрдин эхирдални аялрин арада са межрайонный турнир хьун мумкин я, мад футболдай хьун. Вучиз лагьайтӀа чна помимо футбола, инал алама кьуд вацран къене, ну, маса видризни обязательно внимание гана кӀанзава. Яни лугьуз жеда, санлай спорт вилик физва, санлай чи жегьилар сагъламбур хьун патал зегьмет чӀугвазва. Чухсагъул, квез къе атана ихьтин иштиракунай лугьун хъийидай гаф аватӀа, буюр. Ва чухсагъул, чан сагъ, заз лугьун гафун патахъай, чи отделдин патахъай, спорт комитетдин ва гьакӀ вири спортсменрин патахъай, молодёжный политикадин патахъай еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава чун поддержка ийизвай кьиле авай инсанриз, чи администрациядиз во главе чи глава райондин Темирханов Саид Мусинович, первый заместитель Лацис Абидинович, чи кураторар действующий Заур Нариманович, Эльдар Салманович, и кьве инсанди лап еке пай кутазвайди спортдиз, чна лагьай любой предложениедин патахъай садрани ваъ авай туш, гьамиша чи къвалав алайди, гьабуруз тир чухсагъул. Управление образования, детско-юношеская спортивная школа, гьамиша чи къвалав алай, отдел культуры, телевидение, ЦРБ, центральная районная больница, садрани чна лагьай предложениедиз ваъ лугьузвай туш, правоохранительные органы, гьамиша чи къвалав алайди я, спорт главный поддержка ийизва, спорт главный вилик физва. Ну и, конечно, Нариман Шамсудинович, учитывая то, что гьам районда амачтӀани, къе еке къуллугъда алатӀани, гьамиша чи къвалав алайди я, райондиз хтай вахтунда гьамиша хабар кьазвайди я, чавай спорт икӀ физва лагьана, гьадазни тир еке тир чухсагъул. Сагърай, квезни чухсагъул.